ini kinatin-katin inin nga aton himang rawon anong kabayan paghimuhan mga daba dili kan ramos kay may dalot hini time nga atong pagkanhi an iralot hini pagluto ini pagluto na ini. Oh, good morning, good morning. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Today is March 22, 2026. Time check bodoy. Oy, ano to oras na? Alas 3:40. Lops. Kung naman na di. Kulop. Naginalo ka to niyo. Muni-muni. Of course. Balito ano. Itato nyo na yung mga round, mga kasangkayan. Kabahin ninin anong paghimuhin daba. Pero ita akong lahig ipapakita ano yan kumbaga masaring kita bagang patalastas teaser laba kay kabang-kabang ini nga ato niya na himang rawon. Kahit pagprosesot paghimo ton daba ikaduha naton ingay gayon nga aton masasaksihan ano kung patinot paghimo ton daba kan ramos. So may danatan mga footages na. So dirito naton igukuanin full kumbaga teaser lainin ha. Oo, okay may dapa naton karadtuon gihapon nga lugar kun hain na kuwahirahin clay di ba? O may da naton yung mga raon naton niyo. Okay baga Domingo ng adlaw siyempre baga usahay dani gud man kita baga ito sa kaadlaw na dudubli so nabawi lat nabawi kita pero kung baga warin natin lat na himo yan ng adlaw mabawi lat kita so gadla ito bawi-bawi la. Okay so adi ano kung lang ni patalastas lang ni ang paghimuhan mga daba. Hinay di da hinay ba ka mahulog sangkay so adi naton ini kinatin-katin inin nga aton himang rawon anong kabayan paghimuhan mga daba dili kan ramos amo ni mga dinis liwat. So makikita niyo ano inin adidaan na inin nagpakaayad inin hiya nakahurma na ano kinatin-katin himang rawon kay di relain kan usa kadlaw nga aton baga paghimuhin nga himang rawon ano kay may dalot hini time nga aton pagkanhi an iralot hini pagluto ini pagluto na ini. Mga daba amon magrasa nga magpapaksiw ka bodo ano ini mga order na kibahinin. Pakalot ako sa Sabado siguro mga Domingo may papa-deliver ko itong bus itong para nga to kalbayo. So tin inahiya iniging papamaranin mo. Pagpamarahinin ikakadat lang gana tutunawon mo na pagtunaw tapos itinin liwat ano ini nga mga kahoy ini nga mga ano ning kawayan kawayan amo yuton hiya ton para Sabado nga imo pag himuon nga kuan pagloto usay ni kapartilohaton ano atong baga katin-katin tikan kita didto kan Mano Dinis so yan ano ani kita baga amanan kuan nga maglilibot kita dinhi dapit oy mao pay nga agamana. So inton siya na nahiabtan tahira nga nagpapail ano? Magluluto ni Ramo tinatawag magsusurit. Magpapagba na. Ha? Pagba. Man adi mano magsugkusog pa. Kahurmahinin nira iran anay bagagin sisison ginpipinamara pipinabulad. So itong pagpapail gihapon ano man ano dirila baga basta-basta. Ngan itong ginagamit nga palwa. Kawayan. So ngan iranan nga daan kinamada inihap kay makorilot ano kung nagsusobra itong kalayo nagutak. So damo inhira katiupay nga baga ira baga pag lulutoon. Actually dinhi kan ramos mga gindadayo ngan pan-export inin nanihigrayo inin bugos nga kuan kalibutan kay tibay ning gindadarangad to abroad basta maupay lat packaging ito na atong pagud manuray ka sisingad tuan kun hain inhirana kuwahin clay hay ka mo na kuha ito asan pa ninyo ambaw din dapit kalinginan awa kalinginan sunod mo tot aton kulang nga paghihingad tuan ano kakadtuon ta iton man amo na inin ano baga amo tatluto
luto na inin hiya man mamimiling luat kita hinbaga nanihi mo hinin anbaga nagpupurma pala oo amo inin mga kuanira man oh mga birikan wari pa kita baga o ay lang mamimiling kita lutin paagi o nga may ada naghihimo kung ginaano liwat tala matisugad kita nga di libot kita kan Ramos mamiling kita liwat di gawas kuan na ang mga sharing pa display o so amin din hidapit itong kan Ramos ano amo itong kapilya ang St. Vincent de Ferrer Imperial din nga street nga na di man no magpaka-display ni magpipili la ka mo hinin nung pastila no anila din hidapit hagawas adin balayan hin mga diwindi adi man himano nga ni mano kumusta oo ano pa to niyo mo gingara ni mano Sipuro. ay sipuro ni mo agnay ha Nestor. Nestor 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 ay sa bangko kumusta ka man Nestor baga Kakamot. Hindi na kakagtrabaho. oo talo nga baga may din niya yan na baga inaatubang pangabaton ay panlawas salit pinaginin nga atong baga binurbalabag unta ano baga umabot inin hayo ano nga mabuligan niyo yung mano ni Nestor gihapon pinaginin nga era baga mga daba nga pinan na babaligya Misis lang siya ayan dito. mano ni Nestor kinakidamot na kilala na iya tiga munisipyo ano amo na mano ni Nestor o pinaginin nga atong pagpakita no dapat nga bulig para haira kay talon sugad kan mano ni Nestor inin tiya baga panlawas yan ako may den talon niya inaabat oo din niya kuan kan Ramos baga sikat inin din nga mga paragimon mga daba oo tala mano ni Nestor ha pinagin unta baga makakuan kita hinin maka umabot inin hin kuan nga magpasamwak gihapon kita pasamwak taan kaupayan didi ha kan Ramos sinin nga era dabaan nila din niya haraan nila din simbahan man so ganita adi kuan himano pinalithin daba amo init marasa nga paksiwan ano amo na oh ginoon bayar na oo ano pa tong nga mano Ernie mano Ernie o damo na din nga baga nagrorumbay ng mga nagbabaligyahin kuan daba adin tibod Hulutoong paghihapon inin marasa inin yan ha kung baga amo tingging kukuhanin tubig kay badaw matugnaw mano ano kay mahagnaw kataliwan ita adin mga bricks man naghihimo yan bricks mano-mano lang nimo mano-mano okay ito naman ano puros mano-mano mano kay pag kitahin makina oo waray di kitan ma-assessed makina kay waray aton din na point makina mahal makina mahal gipit makina no okay mo pinalit kamot pala oo damo lang din nga yung baga pagpipilian ha dininin ha tinilan dapit sa kan Ramos normal di lang na rumamay didikada kan Ramos kay amon din itong original nga mga paragdaba oo ano amo to nato na mo yan ang adlaw nga bagahe mang raon amo lang itong sinisar nga teaser oy bago ani kita baga magsiring pa adin pasabot ha oy Al Assumption Academy ani ka 31 anyos nga pagsalinoro ang grand alumni homecoming pagdudumaraw ninya na nga Mayo 16 ha ay kita kang limot oy bagada pa abroad oy it kon nga na ito na host ano amo ang batch 1976 among golden jubilarian ang batch 2001 amo lat ang silver jubilarian ng batch 2026 padayon ang pagkaurusa assumptionista o normal ha so ikaw mo kang limot May 16 oo buy your tickets now para maga diri ka mo mamahalan hiton na ticket normal oo sala so karon tala na amo to nato na mo yan ha teaser adto so ato nito magkukumpleto di lagi ito bagang kukuan kun maybe basta yan ang simana o nato na ito baga pagpakuan na lot utro labi na kan mano ni Nestor kaya mo tut akong baga usa nga panoy ano himano ni Nestor again this has been your friend from another star siyempre ako magpapabiling lagyap ngayon sangkay nga mayokbo normal
Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Anti kain ka, ngadingin. Chup chup.